Nahadi iko. Apona, aputhi, agunthu, agungra, agura, tagura, agungra. Chwng tabuk iko swtwi bwlai nahadi. Dawang, dawang. War baimani. Kasi athra murani bolongni golap bwlai, thalik bwlai se war baio. Chino swtwi bwlai ang norokno samani, hwnkhe iko kasing mosola, tabo a ek thani rinai thas khe nahadi, khua se nangbai nangkha bui, khua se ma karnai. Iko nahadi kasing mosola, tabo a ikma o rinai sapului, iko moso kwthang bo rajak, iko moso kwthang rai rio morchak chini, oro o moso bilati tongo, moso bilati morchak, abono phekogwi rio, tai oro o omo bo rio, piyaj raui rio, tai abo kasing mosola bwlai rio, mo tini yasi cholainai thas khe nai tongbaidi. A gungra no kasing mosola bwlai riwi, tai moso bilati phekogwi riwi ko swtwi, hwnkhe tabuk mono swtwi bwlai bai igwi chanai, bwswk motom no waisa baino sorgo kwrwngwi motomwi yano mo thas khe. Chwng tabuk abo eko omo khe puthi, omo bo iknai, omo khe apona, thas khe chanai. Bo khe puja o pun tanlaio, chwng khe asi tanlaio, chwng khe a chanai. Omono norokno ang phunukmani nai tongdi swtwi bwlai, tai kasing mosola bwlai, tai moso bilati phekokjak, chini oro je tongma jotono chwng rijak, omo jotono chi oroni mang. A simi se buini aroni, tai khe jotono bebakno chini oroni mang. Hambai nai tongdi, aswkno wng situng, omo swtwi bwlai bai khai, tabo a igwi murwi chanai thas khe bwswk motomno bahai se tai sen sun se paiya. Nahadi, obo chanai yasi si chobaiya wngkha. Phaidi hambai aswkno wng situng, norok teibo nai tongdi, ang nono teibo phunuknai chini pode pod manwi tongmarokno hambai.